Rebonjour, maintenant on va parler de la taxe sur la valeur ajoutée ou la TVA. Normalement c'est un cours de la fiscalité, mais ce qui va nous intéresser dans notre cours c'est la comptabilisation de la TVA. La TVA c'est un impôt indirect qui frappe la majorité des produits et des marchandises vendus ici au Maroc. Qui dit produits et marchandises qui sont vendus ici au Maroc, c'est-à-dire on va parler du principe de la territorialité de l'impôt, c'est-à-dire la TVA, sauf pour les opérations de la vente à l'intérieur du territoire marocain. Aussi qui dit que la TVA frappe la majorité des produits et marchandises vendus ici au Maroc, cela veut dire qu'il y a des produits qui sont exonérés, soit exonérés avec droit à déduction ou sans droit à déduction. Ça, c'est pas notre objet, notre objet dans ce cours. Mais on va parler du fait, les deux autres éléments aussi qui sont importants. Premièrement, le fait générateur. Le fait générateur, c'est qu'en texte, on doit payer la TVA. Quel est l'élément important ou l'élément qui donne naissance à la TVA? À quel moment on doit payer la TVA? Normalement ici au Maroc, on a deux régimes, le régime d'encaissement, on l'appelle aussi le régime de droit commun, le régime de droit commun, donc le régime de droit commun. Et nous avons aussi le régime de débit, option de régime de débit. On va expliquer pourquoi on l'appelle option du régime de débit. Donc régime débit. Ok? Donc, quand on parle du régime d'encaissement, cela veut dire que l'opération, la taxe sur la valeur ajoutée, il est pris en considération jusqu'à la date d'encaissement de l'opération de la vente. C'est-à-dire, حنا ما كنحسبوا لا TVA حتى لا دات ملي كتخلص لينا هاد السلعه اللي تشرات. يعني par exemple انا شريت une marchandise دارت l'opération ديال la vente في le 34 et ما تخلص حتى لا دات ديال le 36. donc le fait générateur عندنا هو l'encaissement. donc le 36 عاد باش كنحسبوا لها la taxe sur la valeur ajoutée ديالها. هذا هو le régime d'encaissement. Ok, quelle que soit l'opération de la vente, quelle que soit la nature de l'opération, le chiffre d'affaires ou le montant, donc on doit prendre en considération la date d'encaissement. Il faut faire une distinction entre l'opération de la vente et l'opération de l'encaissement de la vente. C'est pour cela que je vous ai dit que la comptabilisation sert, la matière de la comptabilité sert pour toutes les matières. Même pour le cours de la gestion budgétaire, il y a une différence entre la date d'opération ou la date d'opération de la vente et la date d'encaissement. Ok? Les options de régime de débit. Le régime de débit ماشي تلحقوا normalement chaque entreprise ملي كتكري ولا شي حاجه كيكون عندنا ان ريجيم دو دروا كومون ولا ريجيم دونكيسمون. امتى كتاخذ هذا لو ريجيم دونكيسمون، امتى كتادوبتي هذا لو ريجيم دونكيسمون، يعني كيولي عندنا كدير واحد لا دوموند وكاين دي كونديسيون ان شاء الله غتشوفهم دي كونديسيون à respecter pour que cette entreprise adopte le régime de débit. Donc ça, c'est pas notre objet. Ce qui nous intéresse ici, le régime de débit, c'est le régime, donc on doit prendre en considération la date de la livraison. ما كنتسناوش حنا حتى l'encaissement, ما كنتسناوش la date d'encaissement, mais la date de la livraison. La date de la livraison. OK? Ou la date ملي كيولي عندنا le compte ملي كتenregistre l'opération ديال la vente في le compte client. Le compte client. Donc هذا واش كنحسبوا بطبيعه الحال لا دات ديال لوبيراسيون ديال لا فونت هي ملي كيطلع عندنا لو كونت ديال في لو كونت كليون. داكشي علاش كنسميو اوبسيون دو ديبي، لانه كيطلع لو كونت ديال الديبي. قلنا بان لو كونت ديال لو كليون سي ان كونت داكتيف اللي كيطلع في لو ديبي. دونك هاد لوبيراسيون هاد لو ريجيم دو ديبي il concerne seulement le fournisseur. علاش كنقولوا لو كونت كليون concerne seulement le fournisseur. pour l'acheteur
راه حتى هو كيتسنى حتى كيتسنى ما كيخلص هذيك لا تيفيا حتى لا دات دونكيسمون. ما كتحسبش على هنا لاشتور، كتحسب غير على لو فوندور. لو فوندور كيدير ملي كيدير هو اللي كيادوبتي ان ريجيم دو ديبي. ملي كيادوبتي ان ريجيم دو ديبي هو اللي كتحسب عليه لا تيفيا في لا دات ديال لا ليفريزون، ما كتحسبش على لاشتور. دونك هادو هما لي دو ريجيم عندنا ديال la TVA. Donc maintenant, on va parler de les taux que nous avons, les taux de la TVA. Quels sont les... Donc pour les taux de TVA, nous avons 4 taux. On va commencer par le taux réduit. Le taux réduit, le taux réduit de 7%. Donc, il concerne tout, quels sont les produits de première nécessité. On va commencer par l'eau. On a le produit l'eau, on a le sucre. Ok, donc les fournitures, donc on a les fournitures scolaires. Les fournitures scolaires. Donc en principe, il y a d'autres taux. Il y a d'autres, pardon, d'autres produits. Mais en principe, ce sont les produits de première nécessité. Deuxième taux, nous avons les taux intermédiaire. On a le taux de 10%. Il concerne les produits de il concerne les opérations en banque. Les opérations en banque. Quelles que soient les opérations, les commissions, les opérations de change, toutes les opérations. On a les restaurations. Restauration, la facture de restauration, qu'est-ce qu'on fait? Donc les opérations d'IANOM, la restauration, qu'est-ce qu'on 10% restauration. Sur il y a aussi d'autres produits. Là, ce qui nous intéresse, le taux de 10% en général, les deux produits qui nous concernent. On a le taux de 10%, c'est un taux de 14%, pardon, c'est un taux aussi intermédiaire. On a les opérations de transport, le service de transport. En général, le service de transport. Et maintenant, le taux normal, taux de 20%. On parle du taux normal. Taux normal sur qui frappe les produits. Qui frappe les produits qui ne sont pas soumis aux autres taux. Ok, donc normalement, les 4 taux, il y a certainement il y a les taux, les taux spécifiques pour la comptabilité. عندهم دي شنو هما l'or ذهب كتكون عنده 5 dirhams par gramme. عندنا les produits alcoolisés عندنا c'est 100 dirhams par hectolitre. يعني chaque 100 litres كنخلصوا على 100 dirhams. Et la TVA sur l'argent. La TVA sur l'argent, c'est 0,10 dirhams, 0,10, mais 10 dirhams, 0,10 dirhams par gramme de l'argent. هذوك ما غنحتاجوهمش حنا كنسميهم les taux spécifiques. Donc ce qui nous concerne ici, c'est les taux qui nous concernent ici pour notre cours la TVA au niveau de la comptabilité. Donc maintenant, pour la comptabilisation de la TVA, qui est très importante pour nous maintenant. Donc, pour la comptabilisation de la TVA, en principe, حنا كيفاش تنخدموا في la TVA وحنا شفنا les opérations اللي كنا دوزناهم. Donc, ملي كتكون عندنا la TVA facturée, اللي كيكون عندنا la TVA facturée concerne le chiffre d'affaires. Donc, ملي تنبيعوا la marchandise, فين كنحطوا la TVA facturée في le compte 4455. État TVA facturé. Donc, كنحطوا le montant ديال la TVA. هنا normalement عندنا في الكريدي TVA هنا normalement la TVA facturée. TVA facturée وكنسميوها la TVA collectée. La TVA collectée. علاش كنسميوها la TVA collectée؟ حيت كتجمعها لونتربريز. هنا هذا الكريدي وهنا عندنا ديبي.
Donc, là, il concerne la TVA collectée, qui concerne le chiffre d'affaires. Mais qui parfois, quand elle concerne le chiffre d'affaires, elle suit le chiffre d'affaires. Finalement, quand on a la TVA facturée, elle concerne les ventes d'Iana. La TVA récupérable, 3455. Le 1 ou 2. Dans tous les cas, ça ne nous intéresse pas maintenant, mais ce qui nous intéresse là, est l'état TVA récupérable. État TVA récupérable. Donc, ok. Donc, il y a un débit TVA récupérable. Donc, l'entreprise, اللي كتكون كتبيع كدير لا TVA facturée joignée مع le chiffre d'affaires. وملي كتكون كتشري كتخلص لا TVA. دونك علاش كنسميوها TVA récupérable؟ حيت غتريكوبيرها ابري. كيفاش كتريكوبيرها؟ نورمالمون لا TVA دو لا TVA اللي كتخلص ليطا l'entreprise اش est égal la TVA facturée moins la TVA récupérable. Moins la TVA récupérable. En principe, parce que la TVA facturée supérieure à la TVA récupérable. Parce qu'on a la TVA due. Il est en principe. Donc, كيفاش كنديروا الا كانت لا تي في دونك نورمالمون عندنا لا تي في كيفاش كنديروا لو جور ديال لا ديكلاراسيون ديال لا تي في في لا فان ديال لو جور ديال لا ديكلاراسيون ملي كتجي لا فان ديال المول ولا لا فان ديال البيريود لانه حتى الديكلاراسيون كتكون عندنا كاين عندنا الديكلاراسيون مونسيول كاين عندنا الديكلاراسيون تريمستريال سا نو كونسيرن با لان هذاك الشيء نيت كما قلت لكم غتشوفوا في لا فيسكاليتي في الكور ديال الفيسكاليتي سي نو كونسيرن ماتنون لا كونطابيليزاسيون ديالهم. Donc, en principe, la TVA facturée, ça se supérieure à la TVA récupérable. Mais parfois, quand la TVA récupérable, quand on supérieure à la TVA facturée, quand on a des exceptions, soit qu'on a l'entreprise a supporté plusieurs charges, ou des charges importantes, je n'ai pas شرات بزاف ديال لو ستوك ولا شرات دارت دي انفستيسمون الى كيب des immobilisations. Donc, تقدر تكون عندها la TVA récupérable supérieure à la TVA facturée. دابا حنا ce qui nous intéresse maintenant ملي كتكون عندنا في لو جور ديال لا كونطابيليزاسيون اش كنديرو كنانفيرسيو ليكريتور ملي كنجيو لا فان ديال البيريود بغينا نديكلاريو اش كانوا ملي كيكون عندنا هاد لا تي في فاكتوري كتولي عندنا تي في هادي كيفاش كنقلبوها حتى نديرو كنانفيرسيو ليكريتور إلا كانت عندنا لا تي في فاكتوري سوبيريور على لا تي في ريكوبيرابل كنانفيرسيو ليكريتور لا فان دي مو كنديرو 4455 كتكون عندنا في الديبي كترجع تطلع الديبي ايطا تي في فاكتوري اوكي في لو مونطون ديالها كتطلع الديبي اوكي هنا تي في فاكتوري وكنزلو لو كونت اون برينسيپ كنزلو لو كونت ديال 3455 كينزل عندنا الكريدي بطبيعه الحال تي في باردون هنا الكريدي هنا ديبي وهنا تي في ريكوبيرابل بحال كنانوليوها كنهبطوها كنسولديوها بجوجهم كنسولديوهم ولكن لا ديفيرونس كنسميوها لا تي في ديال عندنا لو كونت 4456 ايطا هنا عندنا تي في ريكوبيرابل ايطا تي في ريكوبيرابل دونك إلا كانت لا تي في فاكتوري سوبيريور على لا تي في ريكوبيرابل هذيك لا ديفيرونس كتولي عندنا ايطا تي في ديو كنخلصو انا هذه هو لو مونطون ديال لا تي في ديو اللي غيتخلص للتريزور تي في ديو لو مونطون كيكون عندنا هنا. إلا كانت لا تي في ريكوبيرابل سوبيريور على لا تي في فاكتوري اشنو تنديرو كنحسبوها كتولي عندنا لا تي في اون روج. علاش كنسميوها اون روج؟ حيت اون برينسيپ ما خصهاش تكون لا تي في ريكوبيرابل سوبيريور على لا تي في فاكتوري. دونك هذه كتبقى تسالى لينا ليطا. دونك هاد 3456 ا ريكوبيري في لا بيريود سويفونت. دونك 3456 نهبطوها هنا باش تبان لينا مزيان باردون. دونك كنديرو كوم كوا 3456 crédit de TVA qui est un crédit de TVA, crédit TVA 3456. En même temps qu'il y a la même écriture حيت كنسولديو لا TVA facturée كنسولديو لا TVA état TVA facturée
وكتبقى لنا هنا en même temps 3455 état de TVA récupérable en crédit. état de TVA récupérable. اوكي هادو كما قلنا كيبقاو لنا هادو في لو ديبي وهادي في الكريدي. اوكي maintenant on va faire un exemple simple. Supposons par exemple une entreprise عندها la somme ديال état TVA عندها la TVA collectée ou la TVA facturée عندها égal 50 000 وعندها la TVA récupérable عندها la TVA récupérable 30 000. دونك هي ملي كانت كدير لي زوبيراسيون ديالها عندها لي زيكريتور ديالها في لا سوم ديالها هو ليطا تي في هنا ريكوبيرابل لا سوم 3455 عندها لا سوم هو 30000 في الديبي وعندها لا سوم ديالها لا سوم ديال لي زوبيراسيون ديال لا تي في فاكتوري هو 50000. دابا لو جور ديال الديكلاراسيون ديال لو جور ملي غادي تحسب لو مونطون ديال لا تي في اكزيجيبل كنسميوها لا تي في اكزيجيبل اللي غنخلصوا ليطا. شنو كدير؟ كتانولي هاد لي زيكريتور. دونك عندنا هذا الشيء نورمالمون في لا فان ديال البيريود كتانولي كدير 4455 ايطا تي في فاكتوري ترجع في الديبي هنا كترجعكم 50000 درهم. اوكي وكتعطينا 3400 كدير 3455 état TVA récupérable 30 000 et la différence ou l'état puisque la TVA facturée supérieure à la TVA récupérable ou la TVA due 3456 et donc TVA due اللي هي 20 000 درهم كدير هنا في الكريدي وهو السولد عندنا مقاد 50000 donc 30000 20000. Supposons d'abord le montant de la TVA facturée ou 60 000 et la TVA récupérable 75 000. Donc au cours des opérations كتكون عندنا في الكور ديال لي زوبيراسيون في لا فان ديال البيريود كتكون عندنا لو كونت ديال لا تي في ايطا تي في ريكوبيرابل يكون عندنا اللي هو 75000 درهم في الديبي. اوكي وعندنا 4455 تي في ايطا تي في فاكتوري ايوا 60000. Donc 60 000. Maintenant, pour la régularisation de TVA, qu'est-ce que va faire l'entreprise? Donc, on va dire la régularisation de TVA ديالنا اللي هي غتولي عندنا في la fin de la période soit mensuel ou trimestriel كنديروا le compte ديالنا كنانوليو. donc كطلع عندنا 4455 état TVA facturé كطلع عندنا الديبي لأننا غادي نصوديوها شحال اللي هي 60000 درهم ديبي. تولي عندنا لو كونت 3455 باردون هنا باش نخليو ليسباس لا تي في روج. دونك هنا عندنا 4455 ايطا تي في فاكتوري لو مونطون اللي هو 60000 درهم et 3455 état TVA récupérable et 75000 dirhams. Et la différence puisque la TVA récupérable supérieure à la TVA ديال اش كنديروا كنجيو تنحطوا لا ديفيرونس هنا كوم TVA rouge اللي غتبقى تسالى لينا ليطا 3456 crédit de TVA. crédit de TVA راه غتلقاو في البلون كونطابل عندكم كتسمى TVA en rouge. كاين دي بلون كونطابل اللي هما TVA en rouge اللي هي de 15000 dirhams. La différence c'est 15000 dirhams. Ok.
هنا سوليبون غادي نرجع معكم ليكزومبل كيفاش كنخلصوا لا تي في للتريزور. بحال هنا راه ما نخلصوش لانه في هذا ليكزومبل اللي شفناه ما نخلصوش. نعم بقيتي تريكيبير هادشي غتشوفوا نيت في لا كونط في لا فيسكاليتي ان شاء الله ابري. دابا غنشوفوا كيفاش كتخلص. ملي كنقولوا بحال قبيله كانت عندنا لا ديفيرونس سي 20 000 درهم ايطا تي في دو لو جور ديال من غنخلصوها للتريزور. لو جور اللي غنخلصوا التريزور كننزلوا الكونت ديالاش كننزلوا الكونت كنطلعوا الكونت ديال 4456 لانه كان عندنا نزل ايطا تي في دو ايطا تي في دو ياك كيطلع عندنا 20 000 درهم وكنخلصوها بار شيك بونكير كينزل 5141 بونك 20 000 درهم. اوكي وفي لي بيلي كنديرو paiement de la TVA soit du mois ou du trimestre soit du mois ou soit la période de TVA كنكتبوا البيريود ديال TVA le mois 1 ou le trimestre le premier trimestre période de TVA. اوكي هذا en principe هي comptabilisation de la TVA. عندنا en principe 4 comptes. عندنا 4455 état TVA facturé. عندنا 3455 état TVA récupérable. Pour la régularisation il y a la TVA facturée qui connaît le compte 4450. Donc maintenant comment on va calculer la TVA? كيفاش كنديروا le calcul de la TVA? عندنا la première formule la TVA est égale leur taxe, le montant de la TVA leur taxe fois le taux. Donc le montant TTC est égal le montant hors taxe plus la TVA. Donc le montant TTC de notre formule est égal leur taxe plus leur taxe fois le taux. Après on a une simplification, on va trouver que le TTC est égal leur taxe fois 1 plus le taux. 1 plus le taux. Donc les formules, il y a un pour trouver aussi. Donc on a après cette formule, donc leur taxe, on peut le trouver directement à partir du montant TTC divisé par 1 plus le taux. Ouais, donc on a par exemple pour le taux, on a l'astuce par exemple pour trouver le taux de 20%. Donc pour trouver la TVA directement, donc la TVA est égale le TTC divisé par 6. C'est-à-dire par la formule 1,2 sur 0,2 6. Donc là c'est le TTC sur 6 seulement pour la TVA. Donc on a les formules pour le calcul de la TVA. Simple. Donc, on a par exemple le taux 20%, TVA est égal leur taxe fois 0,2. On a le TTC est égal leur taxe facteur 1,2. 1,2. Leur taxe est égal TTC divisé par 1,2. Je rappelle que le TTC, l'abréviation de le montant tout taxe comprise. يعني داخل في la taxe داخل في le montant payé. Donc هنا كما قلت لكم divisé par 1,2 TTC divisé par 1,2. Je vous rappelle هنا le montant de la TVA on peut le trouver directement. Par exemple qui connaît le montant TTC 50 000. إلا بغينا نرجعوا la TVA directement. كنديرو 50 000 divisé par 6 qui atteint le montant directement TTC divisé par le 50 000 divisé par 6 atteint le montant c'est 8300 donc le montant 8333,33 هذا هو المونطون ديال 8333,33. Là, on va le montant hors taxe. Soit quand tu multiplies avec le montant par 5, soit donc leur taxe c'est 41 600
41 666. Leur taxe, leur taxe c'est 41 666,66. On le divise directement avec donc leur taxe, c'est le TTC divisé par 1,2. C'est la formule.